Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw March ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka nehˉ 17 te leh 23 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ te ve kanˉ chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ. Chi hk'e tiˉ te k'o, nawˬ awˬ to kaꞈ choˬ kaˬ lo huˉ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ heuˬ leh tuꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ chi lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve hk'e te-o. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai piˇ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh yonˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ chaw 100 g'aˇ, 100 g'aˇ, 50 g'aˇ, 10 g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te tcuh-oˆ. Yawˇ hui lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ suhˉ jehˬ piˇ lawˬ-oꞈ. A ciˉ haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o nawˬ geh yuˬ laˬ tcuh leh, maˇ haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te peuˬ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ ga laˇ leh nawˬ kanˉ a ciˉ lawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te k'ai ve k'o, nawˬ g'aˇ maˇ heuˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw a shu yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ a ciˉ te, 1913 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh hk'a peu-eˬ tcuhˉ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ te teh-oˬ kaꞈ, 12 naˍ riˍ hk'e te htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh g'a ve ceˇ. Chi hk'e te laˬ ve htaꞈ Henry Ford meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, chi hk'e te ve awˬ yanˇ sho jaˇ law k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, awˬ yaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ tawˆ-a ve le. Assembly line tehꞈ k'oˆ ve awˬ pehˬ tawˆ-a ve, pehˬ tawˆ-a ve pa taw, pehˬ tawˆ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ caˆ hpawˇ te, nawˬ awˬ sheh tcuhˉ hpawˇ te, nawˬ hk'aw leh awˬ k'uˉ hpawˇ te, nawˬ hk'aw leh caꞈ hpawˇ te k'oˆ leh chi hk'e te pehˬ piˇ-a leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh k'oˆ te pehˬ piˇ-a leh te tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh tcuhˉ peuˬ-e tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, 12 naˍ riˍ mawˇ kaꞈ, awˬ vuiˬ k'awꞈ pehˬ piˇ-a leh te tcuh ve chaw, 1 naˍ riˍ leh 33 miˬ niꞈ hk'e ceh tiˉ mawˬ ve awˬ hk'aw lo te g'a taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ le, loˍ ngaˬ lonˉ maˇ heˆ k'o caꞈ yehˬ lonˉ ko suh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi-a nyi k'o, kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ maˇ te peuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve, teˇ g'aˇ k'o g'awˆ keu ve, teˇ g'aˇ k'o leuˆ ve, teˇ g'aˇ k'o hteuˆ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ kaˬ peu ve le. Kanˉ te maˍ ve chaw teˇ ceuˬ tiˉ teˇ kaˬ teˇ ceuˬ tiˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ te ve laiˉ kaˬ pehˬ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh tawˆ la tuˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a leh, caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a biˇ chehˇ-a ve pa taw, choˬ kaˬ lo hpanˍ leh oˇ teˇ g'aˇ hpanˍ leh a laˇ gaˬ k'o, teˇ maˬ ceh g'a-oˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ taˇ te, teˇ g'aˇ a ciˉ te k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ puˍ Yeˍtruˆ Moˉseˍ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo chaw maˇ k'o tawˇ maˇ ve, pa haˉ maˇ ve, kanˉ maˇ ve, yawˇ awˬ to ceh tiˉ jehˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, a maˇ nawˬ te ve chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ hk'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ caˉ daꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve chi hk'e ve haˍ ve kanˉ hk'a gaˬ kaꞈ, uiˍ ve i ve kaꞈ nawˬ tiˉ te ve awˬ chaw maˇ cawˇ chehˇ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha kawˆ ve chaw, hk'a lehˬ yonˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ-a leh, le 100 g'aˇ teˇ moˍ, 100 g'aˇ teˇ moˍ, 50 g'aˇ teˇ moˍ, 10 g'aˇ teˇ moˍ, awˬ moˍ moˍ pehˍ leh awˬ g'oˉ te tcuh leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ te peuˬ g'a ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ te peuˬ piˇ, maˇ peuˬ g'a k'o nawˬ geh taˆ la leh nawˬ te piˇ k'oˆ leh k'awꞈ pehˬ tcuh ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o mvuhˇ htiˇ laˇ ve aꞈ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ Moˉseˍ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ na nyi leh suhˉ jehˬ ve aꞈ tiˉ te chehˇ ve, yawˇ g'a huˉ law paˍ k'o huˉ law ve, huˉ law maˇ taˍ-oˬ. Moˉseˍ k'o teˇ g'aˇ te peuˬ teˇ g'aˇ te ve maˇ peuˬ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, kanˉ pehˬ te tehꞈ k'oˆ leh awˬ puˍ chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ vuiˬ pehˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha-e peuˬ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shi g'aw k'ai taˍ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 17 leh 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, awˬ lawn chi maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ a ciˉ te k'oˆ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ piˇ laˇ chehˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te. kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hoˉ awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ 10 ceuˬ te g'a ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Chaw 10 g'aˇ htaꞈ pehˬ te piˇ-a ve. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ 10 te peuˬ htaˇ k'o, yawˇ kaꞈ heuˬ leh g'aˇ hehˉ tehꞈ tuˬ ve, g'aˇ tehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw 10 g'aˇ htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ piˇ-a k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ hkeuꞈ kaꞈ, yawˇ ve kanˉ ceh maˬ chi peu-eˬ tuˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve cheuˬ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw, kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ pehˬ piˇ puiˉ ve. Yaꞈ nyi hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve chi cawˇ jaˇ ve le. Nuˇ k'eu leu pfuhˍ ve awˬ hk'aw nyiˬ shiˍ keu haꞈ piˇ k'oˆ ve, maˇ keu piˇ k'o maˇ bvuhˬ k'oˆ ve naˉ. Kanˉ awˬ vuiˬ pehˬ piˇ-a laˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˇ yawˇ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui chi nyi tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ pehˬ piˇ leh te ve pa taw ponˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ, kanˉ te paˍ k'oˆ chi a shu yawˇ kanˉ yawˇ, a shu yawˇ vuiˬ yawˇ pehˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tiˉ te maˇ g'a. Lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ, awˬ vuiˬ pehˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ-a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˇ maˇ g'a ve chaw k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yehˇ ti maˇ cawehˇ ve ceh, yawˇ teˇ kaˬ maˇ yehˇ g'a kaꞈ teˇ kaˬ yehˇ g'a ve yoˬ. Maˇ mehˇ cawˇ kaꞈ kaˆ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ naˉ. Yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve ceh k'o, yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˇ laˇ k'o, yawˇ awˬ pon awˬ bon hk'a dehꞈ cawehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ lehˬ puiˉ-a ve, puiˉ-a ve yawˇ puiˉ-a k'o, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ vuiˬ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ-a ve k'o, maˇ shuˍ daꞈ daꞈ te piˇ-a taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa chaw yaˇ k'oˆ ve chaw shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ, puiˉ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ yehˇ caˇ g'a ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ, yehˇ ti maˇ cawˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ leh yehˇ puiˉ k'o, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ g'a. Teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ puiˉ-a ve yoˬ. Yawˇ puiˉ-a kuiˬ lo yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ g'aꞈ pehˬ piˇ leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ g'a pawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ g'a ve pa taw hk'a peu-eˬ pawˇ ve, hk'a peu-eˬ pawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ te ve chaw yawˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ te ve pa taw, yawˇ te ve tiˉ maˇ lawꞈ, yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu te ve kaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ uˉ peˍ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ nyi ma shiˍ awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ laˇ shiˍ aꞈ taˍ leh maˇ shuˍ daꞈ. Kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon le, awˬ to teˇ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ to teˇ to k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ pawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ a shu yawˇ tawˇ yawˇ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ pawˇ k'o maˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ-eˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ te ve teˇ g'aˇ, nawˬ te ve ngaˬ te ve teˇ pawˆ k'awꞈ pawˇ leh hk'a leh uiˍ la daꞈ la tuˬ te tuˬ loˍ ve, Moˉseˍ te ve kanˉ htaꞈ nyi leh awˬ puˍ Yeˍtaˍroˍ lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ a ciˉ te, nawˬ tiˉ taˇ te, nawˬ tiˉ taˇ caˇ, nawˬ tiˉ taˇ heuˆ. Teˇ g'aˇ a ciˉ te, teˇ g'aˇ a ciˉ caˆ, teˇ g'aˇ a ciˉ heuˆ k'oˆ ve chi lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw shu te ve kanˉ nyi hk'aˇ maˇ suh ve ca cawˬ puiˉ ve, shu te ve kanˉ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve ceh ceh nawˬ g'aˇ hteꞈ hui tuˬ yoˬ. Shu te ve htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a ve ceh ceh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh hkeuꞈ tuˬ yoˬ, leuˉ leh hui tuˬ yoˬ, leuˉ leh kaꞈ awˬ yanˇ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh biˇ lawꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te leh biˇ lawꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ, cuˇ piˇ tuˬ, yehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chi pawˇ naꞈ leh te ve lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e le. Awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ pfuhˇ k'o, naˍ naˆ hehnˇ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ ciˉ pehˬ pfuhˇ ha k'o, awˬ vuiˬ chi lawˬ e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ a ciˉ te, teˇ g'aˇ a ciˉ pfuhˇ, teˇ g'aˇ a ciˉ heuˆ peuˬ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh pawˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ shonˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ te leh peuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ te puiˉ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ g'aꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui pawˇ te htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ pawˇ te leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ keu daꞈ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh yawˇ hui ve dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, nyi ma uiˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, k'oˆ maˇ g'a, yaw maˇ g'a, maˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ la leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ ga daꞈ maˇ g'a-o htaˇ hk'a gaˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon g'a leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ leh cuˇ yiˍ ca chehˇ chehˇ joˬ chehˇ ve hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ma hpu ve nyi ma kehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˬ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Caˍ paˍ Neˇhaiˬ htaꞈ ngaˬ g'a bawˆ daꞈ chehˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ, Jawˇmawˇ nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ pon kaꞈ, nawˬ pon kaꞈ te tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ, ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ Jawˇmawˇ nawˬ laꞈ sheh ngaˬ hk'a sheh yuˬ laˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hk'aˇ suh ceh k'ai tuˬ